sote twende pamoja, sema Bwana Yesu, ninashika kikombe ya damu yako Yesu, inayomwagika na inayonena mema usiku na mchana, kila dakika juu yangu na juu ya watoto wangu. Waharibiwe Wagirigasi, Wayebusi, Waanaki walionifuatilia, waharibiwe. Nimekamata kikombe na nimetangaza mauti yako Yesu. Shetani na watu wake wameharibiwa. Sema amen. Kunywa wote. Sasa wahudumu wanafika karibu yako, simama mara moja, kamata mwili wa Yesu, kamata damu ya Yesu. Kisha unakaa unaongea kisa unataka